Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puari-puariku, selamat ratong. Api sai haga keti dengi yakdo cawa-cawa sai penting nihan dalam hurik keti. Ngejelasko hubungan antar Allah Subhanahu wa Ta'ala jama manusia. Buku gambar ni mak dibutuhko nihan, kidang kik keti ngedauni haga ngebantu nihan untuk ngingok berita dalam kaset. Kaset ni dapok keti matiko kapan gawoh untuk mikirko luat api sai ampai didengi. Sekam anjurko jama keti untuk ngedengi sunyinni jak awal sampai akhir ni, untuk sai pertama kali ni. Raduni mulaido luot jak awal, rik narukon ni jak waktu mik waktu, untuk mikirko lebih relam luot tentang hal-hal sai keti dengi, kik keti ngedengi musik inji. Waktu ni untuk ngeliak di lembar selanjut ni. Mulai do tano di lembar mula-mula. Gambar 1. Pada mulani angkah Allah Subhanahu wa Ta'ala saiwat. Mak ngedok sebareh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyani dunia inji rik merintah koterang untuk bersinar. Ia nyani matarani untuk memerintah dawah, rik bulan memerintah bingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala udi betik, rik ia memerintah ko sunyin ni. Gambar 2. Berita saya ketidengi asal ni jak kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitab Inji firman Allah. Kitab Inji ngeni pandai neram tentang kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala rik jalan-jalan ni. Kitab Inji ngisi tulisan-tulisan lamon nabi-nabi saya terkenal. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengasihi sunyin jelma. Gambar 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyani segala sesuatu jama firman dicawakoni. Ia cawa jadi do, maka terjadi do sesuai jama api sai dicawakoni. Ia cawa rik nyiptako langit, ia cawa rik nyiptakan lawok, ia cawa rik darak tercipta. Raduni ia nyiptako sunyini makhluk jama cawa sai gegoh. Iwa dalam wai, burung-burung di udara, rik sunyini binatang. Jama cara injuk redi ia ngejadiko sunyini wat. Allah Subhanahu wa Ta'ala senang jama sunyini saya radu di sanini. Sunyin saya radu di sanini betik sunyini betik nihan. Gambar 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyani manusia pertama jak harbuk tanoh, rik bebai pertama jak tulan rusuk bakas. Ia ngeni gelar tian Nabi Adam rik Siti Hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengasihi Nabi Adam rik Siti Hawa. Ia ngeni kotian kuasa atas segala sesuatu seradu diciptakoni, tian anodo sahabat Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyani satu taman sehlau untuk tian tinggal. Allah Subhanahu wa Ta'ala cawa jama tian didisan. Ia ngizin ko tian untuk nganik segala macam buah sewat kecuali buah jak sai batang. Tian milih untuk mawat taat jama ia. Rik tian nganik buah sai dilarang udi. Tian berdosa terhadap Allah. Tian mutusko persahabatan jama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rik ia harus menghukum tian. Allah menyuah ko dosa. Yang ngusar tian jak taman lau udi jak waktu seno. Jelma harus beguai keras untuk ngedapokkan kanian sai tian perluko. Dusa juga ngusung kesaikian, penderitaan rik kematian. Gambar 5. Nabi Adam rik Siti Hawa ngedok rua anak. Gelar ni yakni Kain rik Habil. Kain sesera jama Habil. Rik pada suatu rani ia ngebunuh puari ni ano. Allah Subhanahu wa Ta'ala hukum Kain untuk perbuatan jahat ni ano. Allah sedih nihan pada waktu manusia berbuat dosa. Dosa misah kau kam ja Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala rik manusia mak lagi dapok ngedok hubungan sai redik injuk sai Allah mirakko. Gambar 6. Nabi Adam rik Siti Hawa ngedok anak bareh, rik pira-pira keturunan radu liu. Tano wat lamon manusia sunyini keturunan jak Nabi Adam rik Siti Hawa. Unggal jak tian mak taat Allah. Makin saka tian bertambah jahat. Dusa tian makin balak sampai Allah memutuskan untuk memusnahkan sunyin manusia jama banjir sebalak. Angkah wat sejelma se mengasihi rik taat Allah, gelarni yakda Nabi Nuh alaihissalam. Tuhan Se Maha Esa memerintahkan Nabi Nuh alaihissalam untuk nyani sai kapal balak. Allah haga nyelamatkan Nabi Nuh alaihissalam rik keluargani jama kapal ano. Nabi Nuh alaihissalam ngebelako waktu bertahun-tahun nyani kapal ano. Selama ano muneh yang ngok ko sai bareh ni mengenai kejahatan tian. Rik hukuman sehaga dikeniko oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kidang tian mak percaya peringatan ni. Tian mak haga muloh jak cara tian sejahat. Gambar 7. Allah ngusung sunyin jenis binatang zaman Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihissalam ngusung tian mi dalam kapal. Kaduni Nabi Nuh alaihissalam rik inggom ni, rik ketelu anak ni masing-masing jama inggom ni juga kok kapalano. Angka wat sai walu jelma dalam kapal rik sunyin binatang-binatang, kadu Allah nyalok kangok ni. Kadu jak piturani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngirim labung sekedok rik nyani wai cakak jak permukaan tanah. Dalam 40 rani Allah Subhanahu wa Ta'ala nyani banjar nyalok sunyi ni bumi. Radu telat untuk sunyi ni jelma bawah di luah kapal. Sunyi ni tenggelam, kidang Nabi Nuh alaihissalam rik keluarga balak ni selamat di dalam kapal ulih ni tian percaya rik taat jama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gambar 8. Tahun demi tahun seliu, rik keturunan Nabi Nuh alaihissalam menjadi lamon suku bangsa. Nabi Ibrahim alaihissalam yakda salah saijak keturunan ni. Ia juga mengasihi rik taat jama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berjanji jama Nabi Ibrahim alaihissalam bahwa keturunan ni haga menjadi bangsa sebalak. Waktu ano Nabi Ibrahim alaihissalam rik inggom ni Siti Sarah mak ngedok anak. Kidang tian tetap percaya jama janji Allah. Waktu tian kadu Tuhanihan, tian mansa saya anak bakas, saya dikeni gelar Ishak. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngejanjiko untuk ngelakuko sesuatu saya istimewa nihan liwat Ishak rik keturunan ni. Nabi Ibrahim alaihissalam ngedok anak bareh jak bebai bareh. Salah saya ini yakdo Ismail. Ia menjadi bapa jak bangsa-bangsa di Arab. Gambar 9. Keturunan Ishak juga menjadi suatu bangsa sebalak, saya disebut Israel. Salah saya keturunan ni ada Nabi Musa alaihissalam. Ia pun mengasihi kita jama Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngurau Nabi Musa alaihissalam mi sai gunung di dipa ia cawa jama ia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngeniko hukum-hukum untuk diajar ke jama bangsa ano. Nabi Musa alaihissalam regah jak gunung uli jama hukum Allah tertulis di batu. Hukum ni yakdo untuk sunin jelma. Hukum ni betik. Gambar 10. Hukum saya dikeni ke Allah Subhanahu wa Ta'ala jama Nabi Musa alaihissalam iada untuk kebaikan sunyin jelma. Hukum-hukum inji ngeni pandai ram untuk mengasihi, menyembah rik taat jama satu-satu ni Allah saya benok. Ramak ngasihnya ni patung api pun atau tunduk menyembah ni. Ramak ngasih nyebut gelar ni secara mak hormat. Sunyin jelma harus ngehusukko sai rani delom sai minggu untuk istirahat rik menyumbah Tuhan Sai Maha Esa. Sanak-sanak harus taat rik ngehormat ulun tuha rik tian. Ram mak ngasi ngebunuh. Ram mak ngasi bezina. Ram mak ngasi maling. Ram mak ngasi bebuhung. Rik ram mak ngasi ngemirakko kedau ulun bareh. Gambar 11. Pada zaman ano, kik sai jelma bedusa ulihni ngelanggar hukum Allah, ia harus ngurbanko sai kurban jama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurban ano mati untuk ngegantiko rang jelma ano. Hal ano haga ngingokkoni bahwa ngelanggar perintah Allah salah rik Allah Subhanahu wa Ta'ala mak senang jama hal ano. Kambing biri-biri merupako lambang jak kurban sai lebih balak sai haga digenapi di rani selanjutni. Kurban sai haga dilakukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tenggalan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berencana untuk ngirim Nabi Isa Al-Masih alaihissalam mik dunia untuk jadi kurban bagi dosa sunini jelma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngeni pandai hal inji jama pira-pira nabi-nabi ni. Rik ditulis di dalam Alkitab. Injuk wat tertulis tentang Nabi Isa alaihissalam. Liak biri-biri Allah saya ngehapus dosa manusia. Gambar 12. Nabi Isa alaihissalam dilahirko jama cara istimewa nihan. Sai malaikat Tuhan jak surga dikirim untuk nungga sai muli gelarni Maryam. Maryam radu betunangan jama meranai sai gelarni Yusuf. Malaikat ano ngeni pandai Maryam bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haganya ni ia ngandung tanpa campur jama bakas. Maryam pandai bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala berkuasa untuk nyipta ke surga rik bumi jama berfirman. Ia pun pandai bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat melakukan api seradu di cawakoni. Rik Maryam percaya jama ia. Jama cara istimewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya do ayah jak Nabi Isa alaihissalam. Malaikat ano juga muncul dalam hanipi Yusuf. Malaikat ano ngejelasko jama Yusuf bahwa Maryam mak ditilut oleh bakas barah di papun. Bahwa Tuhan yang saya Maha Esa ngelakukan suatu hal istimewa untuk ni. Ia memerintahkan Yusuf untuk ngeni gelar anak ano Isa Al-Masih, saya rentini penyelamat. Yusuf taat jama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia mak campur jama Maryam sampai Isa alaihissalam lahir. Gambar 13. Di waktu seno, raja memerintahko sunyin jelma untuk muloh mik pekoni masing-masing in dapok didaftarko. Maryam rik Yusuf harus mik pekon Bait Lahim. Waktu tian sampai, mangedok lagi lakang lamban untuk minok untuk tian. Sunyin lamban ratu latap jama jelma-jelma, sehingga tian terpaksa minok di kandang. Di dudido Maryam ngelahirko upi Isa Al-Masih. Bingi seno malaikat Tuhan muncul di hadap pihak-pihak gembala, saya lagi jaga di padang. Di kedik rangudi yang ngeni pandai tian bahwa saya anak istimewa, saya radu penyelamat sunyin jelma radu dilahirko. Radu ni tiba-tiba keliaan do jejama-jama malaikat udi lamonihan tentara surga saya bernyanyi memuji Allah. Gembala-gembala udi pun mi untuk ngeliat sanak udi. Dan ngeni pandai jelma-jelma, injuk kepa malaikat-malaikat ngeliat ko diri jamatian. Gambar 14. Mak laman saya diceritakan Injil mengenai Nabi Isa Al-Masih alaihissalam saya mulia. Tertulis bahwa Maryam rik Yusuf ngusung Isa alaihissalam mik Mesir pada waktu saya jelma berusaha ngebunuh ni. Raduni tian muloh mi Israel mi pekon Nazaret. Isa alaihissalam pun tambah balak rik jadi kuat. Lamun hikmat rik kasih karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala wat jamaiya. Waktu Isa Al-Masih umur 12 tahun, Maryam rik Yusuf ngusung ni mi Yerusalem. Ia cawa tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala jama guru-guru rik pemimpin-pemimpin Israel, sambil ngedingiko tian rik ngajuko pertanyaan-pertanyaan jama tian. Rik sunyin jelma sai ngedengi ia hiran nihan tentang kecerdasanni, rik sunyin jawaban sai dikenikoni. Waktu Nabi Isa alaihissalam kira-kira umur 6 tahun, ia mulai ngajar tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon jelma sai percaya jama ajaranni, ia jadi terkenal nihan. Gambar 15. Nabi Isa alaihissalam ngedok kuasa sai jak Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ngelakukan mujizat-mujizat. Isa dapok ngunyai ko jelma buta. Ia cawa jama jelma sai radu mati, rik jelma udi hurik luot. Ia pun lapah di atas way. Ia ngelakukan lamon mujizat di hadapan lamon jelma untuk ngebuktiko bahwa ia dikirim Allah Subhanahu wa Ta'ala rik redok otoritas ja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia dapat berfirman rik terjadi dah sesuai jama api sai dicawakoni. Nabi Isa alaihissalam istimewa nihan rik lamon jelma sai ngemandai ini. Gambar 16. Nabi Isa alaihissalam lamon ngelakuko hal-hal sai luar biasa, rik lamon jelma nutuk ni. Nabi Isa alaihissalam betik ni hati nihan. Ia ngunyai ko sai meruyuh, rik ngajar ko jalan Allah. Nabi Isa alaihissalam betik nihan. Nabi Isa alaihissalam suci rik mak berdosa. Nabi Isa alaihissalam selalu ngelakuko api sai dimirakkan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk digoekon ni. Ia ratong untuk nunjukkan kasih Allah, untuk nyelamat ko luat jelma-jelma untuk muloh jama Tuhan saya Maha Esa. Rik lapah dengan layani. Kidang wat pemimpin-pemimpin agama, saya terpengaruh nihan, saya sesera jama Nabi Isa alaihissalam. Tian mak haga ngaku bahwa tian pun kadu ngelanggar hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, rik ia ada jelma-jelma berdosa injuk saya bareh ni. Hati tian keras nihan, rik tian mak haga percaya bahwa Nabi Isa alaihissalam dikirim ja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tian berbohong tentang ia, rik nangkok ia. Ia dipukul tentara-tentara, ngepik ko mahkota kekuwi di ulu ni, rik ngereneh ia. Nabi Isa alaihissalam dapat ngelawan, rik naruko sunyi nudi, kidang ia mak ngelawan. Ia ratong mi dunia untuk jadi kurban untuk dosa. Hurik ni jadi kurban untuk dosa sunyinya jelma. Nabi Isa Al-Masih alaihissalam nanggung tenggalan hukum sai seharusnya ditanggung manusia. Gambar 17. Tentara-tentara maku Nabi Isa alaihissalam di sai kayu salib. Raduni tian negak ko salib udi di atas tanah. Rik Nabi Isa alaihissalam tergantung di dudi sampai ia pun mati. Pada zaman ano, ya ada kebiasaan bahwa penjahat-penjahat saya paling parah dihukum mati jama cara saya kejam. Wa jelma penjahat juga disalib ranisno. Kidang Nabi Isa alaihissalam lain penjahat, bahkan ia mak berdosa. Ia mak ngelakukan kesalahan api pun. Kani udi ia mati untuk dosa-dosa jelma-jelma bareh, lain kedauni. Ia mati untuk dosa jelma-jelma saya hurik di zaman udi. Kidang juga untuk jelma-jelma saya haga katong kak kaduni. Kematian ning hapus sunyin dosa, tian saya muloh jaang laya latap dosa. Manusia jamakah ni saya mak berdosa. Allah Subhanahu wa Ta'ala radu nyawa ko bahwa kurban bareh mak lagi dibutuh ko. Mani Nabi Isa alaihissalam radu ngeniko kurban sai sempurna. Gambar 18. Musuh Nabi Isa alaihissalam nyangko bahwa tian radu mengelenyap koni. Radu jak Nabi Isa alaihissalam mati di salib budi. Saya kantik ni saya batin ngepik ko badani di dalam guha kepungu borani tenggalan saya masih ampai. Tian nyalok banguk guha udi jama saya batu balak. Di rani ketelu, waktu pagi rani, pira-pira jelma bebai ratong untuk ngelaksanako upacara penguburan. Tian tekanjat ngeliak batu balak udi radu digulingko. Rik Nabi Isa alaihissalam mak ngedok di dudi. Tian tambah tekanjat ngeliak rua malaikat sai ngeni pandai tian bahwa Nabi Isa alaihissalam hurik. Tian jelas ngeni pandai bahwa Isa Al-Masih radu minjak jak hantara ulun-ulun mati. Gambar 19. Radu jak Nabi Isa alaihissalam minjak jak hantara ulun mati, ia mulai napol pira-pira muridni. Ia cawa jama tian rik mengan jama-jama tian. Thomas, salah sai muridni, ngedengi hal udi rik mak dapok percaya bahwa Isa Al-Masih radu hurik luot. Ia cawa, "Nya mak haga percaya sampai nyak ngeliak katan ulihni paku di badani rik nilutni." Nabi Isa alaihissalam ratong luot mik hantara kelompok inji, rik waktu udi Thomas wat di disan. Nabi Isa alaihissalam cawa langsung jama Thomas, rik Thomas langsung belutut di hadapani rik percaya. Nabi Isa alaihissalam cawa, "Niku percaya ulihni niku radu ngeliak nyak. Diberkati do tian sai mak ngeliak kidan tetap percaya." Gambar 20. Untuk 40 rani sakani radu jak Nabi Isa Al-Masih minjak jak hantara ulun mati, ia ngeliak ko diri jama ulun lamon. Lamon jelma sai ngeliak ni rik pandai bahwa ia hurik. Tanah radu ratong waktu ni bagi Nabi Isa alaihissalam untuk mulah mik surga. Ia radu nyelesai ko gua ini. Radu ni jama disaksi ko lamon pengikut ni, Nabi Isa alaihissalam pun teiwak. Makin langgar rik langgar sampai ia mencapai awan rik lebon jak pengliaan tian. Radu ni roh malaikat muncul. Tian ngeni pandai murid-murid ni bahwa ia haga katong luot jama cara segegoh yami. Nabi Isa Al-Masih alaihissalam tanawat di surga. Nyiap korang bagi tian saya percaya rik nutuk ia. Nabi Isa alaihissalam nyani relaya bagi ram untuk ratong jama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gambar 21. Mengapi Nabi Isa alaihissalam mati di kayu salib? Nabi Isa alaihissalam mati untuk menyelamatkan jelma-jelma jak hukuman ulih ni dosa. Nabi Isa Al-Masih alaihissalam mak pernah berbuat dosa. Ia mati nanggung dosa sai misah koram jak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salib ngingok koram bahwa Nabi Isa alaihissalam yak do kurban sai mak bercacat, kudus mak berdosa, murni. Ia dikurbankan untuk ram. Waktu ram percaya jama Isa Al-Masih alaihissalam bertobat atau berbalik jak dosa ram, Allah Subhanahu wa Ta'ala haga ngampuni dosa-dosa ram. Nabi Isa alaihissalam ngejadi koram sanak-sanak Allah rik kantik ni. Gambar 22. Di waktu Nabi Isa alaihissalam hurik, ia nyeritako lamun perumpamaan-perumpamaan ni jelma-jelma dapok ngerti orang laya Tuhan saya Maha Esa. Ia ngajarko bahwa wat orang laya. Sunyin jelma mulai jak ngelaya dosa saya berakhir kehancuran rik hukuman. Ram sunyin ni berdosa. Saya ram dapok ko jak Nabi Adam manusia mula-mula. Ram radu berdosa jama melakukan hal-hal saya mak menyenangkan hati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Isa Al-Masih alaihissalam menyatako bahwa ram harus ninggalkan ngelaya udi saya berak, rik kuruk ngelaya saya pelik, saya ngusung ram jama Allah Subhanahu wa Ta'ala di surga. Ram angka dapo kuruk ngelaya pelik udi liwat Isa Al-Masih. Ram kuruk jama bertubat jak dosa-dosa ram, rik nerima pengorbanan Isa Al-Masih di kayu salib untuk dosa-dosa ram. Injuk repa kik tano niku cawa jama Ia jak hatimu? Cawa-cawa jama Ia, "Tuhanku, Niku agung rik kudus. Nyak ngaku jama Niku bahwa nyak radu bebuat dusa. Nyak percaya bahwa Isa Almasih radu mati di kayu salib untuk ngebayar dusaku. Ampunkodo nyak, kecahdo hatiku, rik jadiko nyak salah sai jak sanak-sanakmu. Nyak haga nutuk renglaya Nabi Isa alaihissalam, rik tinggal jama Niku delem surga waktu nyak mati. Nerima juga, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin." Gambar 23. Nabi Isa Almasih alaihissalam nyambut sunyin jelma jak segala suku rik bangsa rik bahasa. Rik ram percaya jama Nabi Isa alaihissalam. Ram sunyin jadi sanak-sanak Allah. Walaupun sunyin ni asalni jak lamon bangsa rik budaya, sunyin ni bergabung dalam sai keluarga, keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sunyin ni bersatu ulih ni Isa Almasih. Sunyin ni wat yang layak sai pelik sai nuju surga. Gambar 24. Di sai bingi sai guru agama gelar ni Nikodemus ratong untuk cawa jama Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam ngeni pandai jama ia sai hal sai mak biasa. Nabi Isa alaihissalam cawa bahwa sunyin jelma sai haga jadi keluarga Allah harus lahir luat untuk kedua kali ni. Waktu ram kuruk dalam keluarga ulun Tuhan ram, ram dilahirkan mik dalam ni. Waktu ram kuruk mik dalam keluarga Allah, udi pun injuk dilaku koluat untuk kedua kali ni. Sai mula-mula yakdo lahir secara badan. Sai kedua yakdo kelahiran batiniah. Ram mak ngedok kuasa untuk ngubah diri ram tenggalan. Roh Kudus ngeniko jama ram huri ampai waktu ram percaya rik nutuk Isa Almasih. Ram jadi manusia ampai, umat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gambar 25. Semakkung Nabi Isa alaihissalam muloh mik surga, ia berjanji jama murid-murid ni bahwa ia haga ngirim penolong yaitu Roh Kudus Allah. Puluh hari radu jak Nabi Isa alaihissalam cakak mik surga, wat perayaan suci ulun Yahudi. Ulun-ulun Yahudi saya tinggal di lamun bangsa-bangsa bareh ratong mik Yerusalem untuk ngeraya koni. Murid-murid Nabi Isa alaihissalam juga wat didudi, berkumpul di Sairang. Tiba-tiba Roh Kudus ratong mik sunyini murid-murid. Injuk saya dijanji ke Nabi Isa alaihissalam. Sunyin jelma Yahudi jak macam-macam bangsa saya barah hiran waktu murid-murid mulai cawa dalam macam-macam bahasa tian sunyin. Mengenai sunyin perbuatan ajaib Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuasa Roh Kudus balak nihan. Tanah Roh Kudus tinggal di dalam sunyin jelma percaya, rik ngeni ko kuasa untuk mengasihi rik menaati Isa Almasih. Gambar 26. Semakkung saya jelma percaya jama Isa Almasih, ia injuk saya jelma saya lapah dalam kekelaman. Ia resok terkerumpat rik tumbak mik dalam dosa. Mani mak ngedok terang saya di ngebimbing ni. Waktu ram percaya jama Isa Almasih, ram injuk saya jelma, saya lapah dengan layar saya lurus dirani saya terang. Nabi Isa alaihissalam cawa, "Nyak do terang dunia. Siapa saya nutuk nyak, ia mak lapah dalam kekelaman, kidang ia haga ngedok terang hurik." Allah ngeniko Roh Kudus ni untuk ngebantu rik ngajak sunyin jelma percaya mengenai relayani. Gambar 27. Sai jelma Nasrani sai percaya yakni manusia ampai rik haga taat firman-Ni. Ia bersyukur bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala radu ngampuni dosani. Sai jelma sai percaya jama Isa Al-Masih mak ngasi bezinah, betangkar, maling atau nyumbah patung-patung atau dewa-dewa bareh atau roh-roh. Roh Kudus ngeni kuasa jama jelma percaya untuk muloh jak hal-hal jahat rik ngeni kuasa betik. Gambar 28. Waktu saya keluarga lapah dalam mengelaya Allah, saya kajong sayang jama inggom ni, rik saya inggom menghormati kajong ni. Tian saling setulungan, rik ngedukung, rik ngajar anak-anak tian untuk mengasihi Allah, rik taat jama firman ni. Keluarga Nasrani saya percaya berdoa rik berguai jama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gambar 29. Nabi Isa alaihissalam ngajar pengikut-pengikut ni untuk mengasihi sunyin jelma bahkan musuh ni. Ram harus nulung siapapun saya perlu ditulung. Bahkan jelma-jelma jak bangsa ri agama bareh. Nabi Isa alaihissalam nyerita ko kisah saya jelma saya sedang dalam lapah mik pekon bareh. Wat perampok saya nyerang rik mukul ni. Saya jelma jak agama saya berbeda ngahalu ulun udi, sedangkan parah dirang laya. Ia gembantu ni mani ia perlu bantuan. Ia mak ngilu bayaran ni. Isa Al-Masih cawa. Reno juga ram harus ngelakukan perbuatan-perbuatan betik injuk reno jama peperdakam. Gambar 30. Wat jelma-jelma saya berhubungan jama sitan atau roh jahat, atau percaya jama patung-patung atau kuasa gelap. Semakung percaya rik jadi pengikut Isa Al-Masih. Pengikut Nabi Isa alaihissalam mak ngasi berhubungan jama roh saya mak betik. Ram mak perlu rabai atau ngelayani roh-roh udi. Kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih balak jak kuasa sitan, roh jahat, patung-patung atau kuasa jahat. Saya jelma Nasrani, saya percaya harus nyingkirkan sunyi ni, saya asal ni jak sitan rik roh jahat. Ram jelma-jelma percaya mak perlu rabai jama sitan. Ram harus ngilu angkah jama Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk nulung rik melindungi ram. Gambar 31. Wat saya jelma bakas saya kekuatan roh-roh jahat. Tali rik rantai mak dapok nahani mani roh jahat di dalam ni kuat nihan. Nabi Isa alaihissalam merintah ko roh jahat udi luah jak bakas udi. Rik tian pun luah. Jelma inji radu bebas jak kuasa jahat. Rik lamun ngeni pandai kantik-kantik ni tentang api saya radu diguai ke Nabi Isa alaihissalam. Isa Al-Masih ngedok kuasa saya lebih balak jak roh-roh jahat. Ia radu ngebebas ko lamun jelma jak kuasa-kuasa udi. Sitan rik roh jahat pun tunduk zaman Nabi Isa Al-Masih. Kini ku diganggu ulih roh-roh jahat, ngilu do ulun-ulun percaya bareh untuk berdoa untuk niku. Ngilu do Tuhan saya Maha Kuasa untuk ngusar tian luah. Rik ram mengasihi rik taat jama ia. Ia tinggal di dalam ram liwat Roh Kudus ni. Kuasa ni ngelindungi ram, rik sitan mak dapoknya ni api-api jama ram. Gambar 32. Sitan risok ngeguda anak-anak jelma sai beriman untuk taruh nutuk Isa Almasih. Sitan mirak in ram ngelupako Tuhan Sai Maha Esa, rik ngelayani. Rik nyubai ram jama hal-hal injuk duit, kawai helau, rukuk, kelakuan sai burak, rik inuman keras. Sitan mirak ram percaya bahwa hal-hal ano lebih penting jak Allah. Ia haga ram percaya bahwa hal-hal ano dapok nyani ram senang. Kidang sitan pembuhung. Ia berusaha untuk nipu ram in muloh jak Tuhan Sai Maha Esa. Roh Kudus haga nulung ram untuk ngelawan cubaan, kik ram percaya jama Isa Almasih rik nutuk Ia. Gambar 33. Nabi Isa alaihissalam nyeritako kisah inji. Saya nak ngura ninggalko lambani mi jawoh, rik ngeguaiko lamon perbuatan jahat. Ia bezina, ngebelako sunyin duit saya dikeniko bapak ni. Rik lamon berbuat dosa, kadu jak duit ni belah. Terjadi do kebetohan saya balak. Rik ia jadi menjerih nihan, rik kebetohan. Ia pun nyesol nihan atas sunyin dosa-dosa ni. Radu ni ia muloh jama bapak ni untuk ngilu ampun. Bapak ni sayang nihan jama anak ni udi. Rik ia nerima anak ni luot. Cerita inji ngeni pandai ram bahwa kik ram berdosa, ram harus temon-temon nyesol bertubat rik ninggalkan dosa ram. Mani Allah sayang nihan jama ram. Rik ulih ni kurban seradu dikenai Nabi Isa alaihissalam, Allah dapat ngampuni rik nerima ram luot. Gambar 34. Api saya harus diguai ko jelma-jelma percaya waktu meruyuh. Tian dapat berdoa jama Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam gelar Isa Almasih. Rek percaya bahwa ia haga ngeguai ko saya paling betik. Tian mak ngasih berdoa jama saya bareh ni, atau jama jimat atau kuasa gelap. Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat ngunyai ko saya meruyuh ki udi kehagani, atau ngebantu mik pengubatan saya benar. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngelindungi jelma-jelma percaya jak sitan, jadi ram mak perlu rabai. Isa Almasih wat jejama ram untuk ngeni damai waktu ram wat masalah. Gambar 35. Ram sunyi ni pandai bahwa suatu rani haga mati. Kidang api saya haga terjadi nanti. Alkitab firman Allah Subhanahu wa Ta'ala nulisko bahwa waktu saya jelma Nasrani saya percaya mati, ruhni hagami untuk jejama-jama Isa Almasih. Kantik-kantik ni mak perlu bersedih. Ram mak perlu rabai jama kematian, mani ram pandai bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sayang jama ram, rik radu nyelamat ko ram jak dosa liwat iman ram dalam Almasih. Saya radu mati untuk dosa ram. Jelma saya mak percaya mak ngadok kuhurian abadi, saya lau inji. Jama Allah Subhanahu wa Ta'ala radu jak kematian. Tian haga mik rang hukuman mani radu nulak rang layak Allah. Gambar 36. Tiap-tiap bagian jak badan ram ngedok fungsi masing-masing. Mata untuk ngeliak, cuping untuk ngedengi, rik bangu untuk cawa rik mengan. Sunyin bagian jak badan bekerja sama. Ki sai bagian meruyuh atau katan, seluruh bagian badan ngerasa koni. Allah Subhanahu wa Ta'ala cawa bahwa jelma-jelma percaya, yakdo bagian jak sai badan. Isa Almasih yakdo ulu jak badan ano. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngedok guai untuk tiap-tiap jelma percaya. Contoh ni, berkhotbah, nyanyi, ngajar, betani, atau nyinjong. Unggal jak ram harus beguai untuk Allah untuk ngebantunya ni sunyin badan jadi kuat. Sunyin ulun percaya harus saling menyayangi rek bekerja sama atau badan mak haga jadi kuat. Gambar 37. Sunyin jelema percaya harus berusaha untuk berkumpul jejama secara teratur untuk nyumbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ram belajar jak Alkitab, nyanyiko pujian rek berdoa. Ram juga harus ngeniko persembahan untuk gua ini Tuhan. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga memerintahkan ram untuk ngingok ko kematian Nabi Isa alaihissalam. Pengikut-pengikut ni harus berbagi roti rek inuman. Rukti ngingok ko ram jama badan Isa Almasih, seradu dipecah bagi ram di kayu salib. Inuman ngingok ko ram jama roh ni seradu tercurah untuk ngecah ko ram jak dosa. Ram terus ngingok kematian ni jama cara ini sampai ia ratong luot. Gambar 38. Suatu kani Nabi Isa Almasih alaihissalam katong luot mi bumi jak surga. Injuk seradu dijanji koni. Ia haga katong untuk ngejelok keluarga jelma saya percaya jama ia. Isa Almasih haga ngebangkit kosunin jelma ke dauni seradu mati. Kubur tian haga bangkang. Jelma-jelma kedau Tuhan saya masih hurik haga nutuk mi jejama tian ram sunyin haga betungga jama Isa Almasih di surga. Rek tinggal jejama ia selama ni. Jelma-jelma saya maaf saya haga tertinggal untuk menghadapi penghakiman Allah. Ram mak pandai kapan Nabi Isa Almasih alaihissalam haga muloh. Kidang ram harus siap rek nunggu ia. Gambar 39. Injuk batang buah seng hasil ko buah, buah roh menghasil ko buah saya betik dalam kuhurian jelma percaya. Nabi Isa alaihissalam cawa, nyak do batang niku yak do cabang ni. Ki niku tinggal di dalam nyak, rek nyak di dalam niku, niku hagang hasil kolaman buah. Roh Kudus tinggal rek beguai di dalam hati ram. Buah saya dihasil ko ni yak do kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, lemah lembut, rek penguasaan diri dalam hurik ram. Ki cabang jak batang udi mak hasil ko buah, ia haga dipelok. Tian haga mati rek disuah. Pengikut Isa Almasih harus menghasil ko ramon buah. Hal inji haga memulai ko rek ninggi ke Allah. Gambar 40. Nabi Isa alaihissalam memerintah ko pengikut ni untuk mi rek ngeberita ko kabar betik bahwa tian dapok diselamat ko jak dosa rek hukuman kekal. Lamun jelma saya bingung, jama api saya dipercaya ulih ulun. Nasrani seradu nyerah ko diri jama Isa Almasih bagi tian. Hal udi injuk rahasia saya balak. Tian berpikir, mengapi jelma-jelma inji berbeda nihan? Mengapi tian begoerno? Api tujuan ni? Ki ini ku jelma Nasrani saya percaya, niku harus ngejelasko jama jelma bareh bahwa kabar beti inji untuk sunyin jelma. Roh Kudus haga nulung ram untuk ngedok kebijakan rek kebanian untuk Isa Almasih. Kantikku, nyak percaya bahwa kaset inji menarik bagi niku rek haga nulung niku untuk ngerti lebih betik lagi api saya dipercaya oleh ulun Nasrani, rek alasan gue tian. Niku mungkin haga nutuk muloh rek ngedengi ko kaset inji luot. Taruh main ko kaset inji gawo, rek pikir ko cawa-cawa saya penting inji. Tanya ko jama dirimu tenggalan, Api nyak radu nutuk ngelayak Allah injuk semestini? Api nyak radu nyani pengorbanan Isa alaihissalam di kayu salib jadi kurban untuk dosa-dosaku? Cawado jama Allah jak dalam hatimu, Ia mengasihi unyin jelma. Ia mengasihimu.